Kaisa video nukha borom gwnang MLA Rampada Jamatia. Bo chikon tei gorwa panda khai tongmani, a jagao bo chini Maharaja no twiwi belai haya sakha. Bono nugwi ang video message ni bisingtwi kaisa reply khainani muchukha. Borom gwnang Rampada Jamatia MLA bo sakha je raja twtwi vote bacha khe bui bai ba haya honjak sinai ya do hinwi sao. Ang borom gwnang Rampada Jamatia no sanani muchugo, nini BJP party o rajbongso kwbangma tongo, Madhya Pradesh ni, Rajasthan ni, Gujarat ni, borok no khe nwng tani kaha sai tongba. Recently Jyotiraj Scindia phai thango, kendro ni montri, bono hinkhe yakung romwi khulumwi tongo. Bo bo raja ble, vote bachawi tini montri wngkha, bono khe tani haya saya ba, bo khe kaha hai de. Bo tei kaisa sao je raja dalar sao hinwi sao. BJP ni kwbangma neta chini Tiprasano dalar sawi phundok tongmani no khe bo nukya de. 2018 ni swkang BJP ni kwbangma neta dalar sawi TTC rwnai, ADC no direct funding rwnai, jonojati rokno bikas khaini ogrodhikar rwnai, kwbangma lekha bai maya, miss call rok khe chakri manai hai hwnwi samani BJP rok. Bo khe kwbwi hai de, ang borom gwnang Rampada Jamatia no swngni muchugo, miss call rwwi nini amchaio khorok bwswk jubokno chakri rwmakha. Othocho nwng sai tongo je miss call rok khe chakri manai, bekar rok nini kormosongsthanni bebostha wngnai hwnmani. Tak jora nini amchaio koijona miss call rwwi chakri mankha ba? Nwng Maharaja no khe dalar sao hai hwnwi sai tongo. Nirokni dol tei nwng si teibo dalar kuk. Tei kaisa oro jaga sao je raja ni thwi, Tiprasa ni thwi 3% se wng sio hin sao. Tini nono dagiwi tongnai rok, Chief Minister hoite suru khaiwi kwbangma minister rok nono dagi tongnai rok, bo bai khe nwng thwi kwrwngjak de? Je chini Maharaja no hinkhe Tiprasa ni thwi kwrwi, bo Nepali bai, boni buma bupha rok, nini boni bongso rok Nepali Gwalior bai kaijagwi chini Tiprasa ni thwi kwrwi kha hin sao. Borok bai khe thwi kwrwngwi de nwng dagijak dagijagwi tabuk samung khaima tong? Tini nini thwi si kwrwi kha hai si, Tiprasa ni thwi. Nwng Tiprasa no hamjakmani si kwrwi kha hai si. Hani bangwi buini bosong bai nwng dagijakmani no tabuk samung khaiwi ma tongo dalar sawi hai si. Tini kami amchaio phai kha hinkhe, omo hai khainai, omo hai khainai, omo hai khainai. Nwng tabuk 7 bosor, 8 bosor MLA wngkha. Nini amchaio nini kaisa symbolic kaisa Tiprasa ni hamkhrai tangmani hin nwng phudi phunukma kha? Kaisa kwrwi hai si. Nini kila to boisomini jora bus chaloknai hinwi 2018 ni simi nwng sai tongmani. Tabuk bo nini o video o sai tongkho, kila to boisomini bus chalogwi phunuknai hinwi. Nwng MLA tongsak nwng bono imango parwngnai hai si. Teibo nwng sao je 2023 o hinkhe 23 o bai vote pass wngo hinwi. Ar 2024 o hinkhe Lok Sabha hinkhe 23,000 bai vote pass wngo. Chwng 2047 jora vote kwplai wngnai BJP hinwi samani. 2024 o Tipra Motha si Lok Sabha o vote o hinkhe ba 23,000 bai paisinai ble. Tini 2023 o nwng wanjwini amchaio si kwplai wngo, Tiprasa amchaio kwplai wngya. Tini ADC vote o chwng 23,000 bai kwplai wngnai hinwi sai tongo. Ang sanani muchungo, phaidi moidano challenge rwlainai. Nini 10 jona khe meeting khaimani, aroni video sa si nono chajaya wngwi Maharaja no haya homani tei nwng dalar samani jonogonno bono chajaya wngwi video leak khai rwjago hinkhe nwng uansugwi naisidi Tiprasa rok nini loge tongnai rok bwswk bangkha. 10 jona borok o si nono video, horo video khaiwi leak khai rwjago hinkhe nwng uansuk sidi nini loge borok kwrwi kha. Hambai, aswk nwng thung.